Lwak me Acholi man ladit marwa moro nino dwe tyen 11 me dwe me abiro mwaka 2019 ka tye ka lok i lok kom peko me gudo ma gudo tye ka rwenyo kwo pa dano madwong i Acholi. I nge nino adek, wan Acholi gubedo ni mac ma opoto i Bobi ki Lutit, mac pa kampuni me Opit orwenyo kwo pa dano ma romo 15, dano ma romo 24 gitye i ot yat. Lawor an macalo ladit ma wa omoro ma bako doge i cere pa Acholi, an acito ka ma bac opoto ki iye. Gin ma otimme en aye Wun Acholi myero wuwiny maber. Accident ma tye ka timme-ni kerone pe i cing driver bene pien gin ma timo accident enoni enoni lapiny lapiny ngolle ki kerone. ma mito remo ci mayo kwo pa dano pien lapiny wek onong kero me lweny kerone en nongo ki remo pa dano. Kare ma lawor an acito ka bako doga gin ma otimme en aye en. I akciden ma oneko dano 15 i Bobini, lapiny okelo dano mo ma dan-ni bene pe kingeyo ka ma en oa ki iye. Lapiny ocwalo dan-ni ongolle ki nyim bac pa opit. Ka bac oweyo en, ka lapiny obino opoto, otiyo ki dano, oreto dan-ni nyime, remone aye okwongo o. Ka dong bac oyokke ki twela. Gin ma tye ka timme i yo Lapiny tye ka gamo remo. Wun Acholi wungeyo maber ni i kare ma lweny onongo tye i lobo Acholi kany, lapiny onongo nongo remo ki bot lulweny mony pa Museveni ki lakwena. Kare ma lweny tye ma lapiny nongo remo ki i dog lweny, wun onongo wuwinyo accident tye. Lok ma tin abino ka Lokone botwu en aye ni wun wuwinyo i cabit okati, an akatti ka lok ni gin ma lwenyo ki lapiny wek okony Acholi en aye tipo me tekwaro. Tipo me tekwaro ma nino ca awaco ni oloko ngeye woko ki wun ni en nongo kerone bene nongo kerone ka kimine woro ka kimine cam oweko wan wakatti ni I nino dwe 16 me dwe me aboro, dano myero guted cere kacel acel, wek cere ka lapiny mito ngolle, cere-ni katti ka lweny me gwoko dano. Ka ma bac opoto iye-ni, bac pa opiro oneko dano iye, ma lapiny-ngi kit ma awacowu ni ongolle. Ci remo ka dano ma lapiny okelo-ni en aye okwongo o, oyoko nyime kany, ka dong otyeko dano. Onongo tipo cere ma tye i bobi kenyo, ka onongo kigwoko kirikal, kombeddi ni lubobi gucato kicelo en tipo kal-li, en aye nongo okatti ka lweny ki lapiny-ngi. Got bor lateng mono got bango onongo tye i cere kenyo bor lateng onongo ka kigwoko onongo kati ka lweny ki lapiny-ngi. Akula acica pa lupaneya onongo tye kenyo akula acica nongo kati ka lweny. ki lapiny-ngi. Acoli, gin ma myero wuwiny maber en aye en, An acung i nget labwor. Tye kabedo mo ma kilwongo ni Rac Koko tye i Acholi kany i Ker Puranga. Rac Koko tye i yo Kitgum ma cito Lira. Rac Koko tyen lokke ni ngo? Rac Koko tyen lokke en. Rac Koko kabedo-ni kicako pien con ki con onongo Odyek nguu kit acung iye ni, nguu onongo dwong i kabedo-ni. Ci ka in dong oo caa marac, caa apar, dong kijuki ni pe iwoti. Ka in icere, ci riwayo aya rac koko. Wun Acholi bene tin amito cikowu ni to accident eni ma tye-ni, lapiny ngolle ka kamo remo. Lweny ki lapiny-ngi yot. Pien tipo me tekwaro tek loyo gingu, ento tipo me tekwaro wun gubedo ni pe wuye teto. Dong an abako doga kit man bot wun Acholi, ni ba, ka wamito ni kodi ki Acholi gudong, waduku cen ka teto cere, ka teto cere kacel acel. Cere myero kitedi weki wan onong kero. Dong wun litino Acholi, oo, ma tipo butiyo kitwu, ma cero butiyo kitwu, wun ma wua ki i cer mapatpat, wumi jami ma migwu ki ludito ma tye i gangwu kuca, wek gin yubbe eni ma wan wamito ni cer Acholi kiteto weng. Gin otit cere ki cente ma migwu, cente pe dok kigam ki bot lurok. Ka watito cere, wun wubineno ni to me akcident oa. Ka watito cere, wun wubinongo ni lim ma gubedo ni lapiny tye ka kwanyo ki i cing dano-ni obia nongo bucako bedo i kom dano, kot bucako cwer maber. Man aye lok ma amito agam ma lubbe ki akciden ma an acito ki iye. Dong wun lubobi, dano-ni eni-ni ma wun pe wungeyo ma lapiny otiyo kwede okelo akciden-ni, kong kitem yenyone. Ka kiyenyo kwe, ci tyen lokke ni kit okene bene nongo pe dano. Kit okene nongo en lapiny, pien lapiny dano tipo muto, ento ka en dong tuc, tuc macalo dano. Man aye lok ma tin amito acwal woko kun agoyo bur-ni nino aparabicel nyo aboro cere myero giteto weng jokjok ma malo.